Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali kawan-kawan semua. Bagaimana kabarnya hari Jumat ini? Semoga selalu diberi kesehatan dan diberi keberkahan ya. Amin. Alhamdulillah, seperti biasa hari ini saya mau tes mesin pesanan dari saudara Bapak Rusli yang ada di Merauke. Ya ini ya, nanti dikirim lewat jasa pengiriman Tiki. Rusli dari Lampung 1, Kampung Tengah, Merauke ya. Alhamdulillah. Kita tes saja dulu sebelum kita kirim. Oke, langsung saja seperti apa langkah-langkahnya. Pertama kita bisa panaskan tungkunya dulu. Lalu kita putar. Sebentar saja. Langsung saja kita masukkan gula ya. Sebentar saja. Itu kita putar.